ama laga life save kuri dia karne bishi thanks. Aji moi karne kiman jun pra 1 toka pra loi na, kiman jun pra poisa dise, bishi khushi pai ase. Aro etu hi nohoi na, pratna pra hoile bi bishi modot kurise. Moi laga family karne 1 toka pra loi kena pratna hoile bi kun kun pra modot kurise. Moi khan toh eku khurabole nai. Hoile bi Isor pra blessing dibo naki koi kena moi bisas ase. Thank you dei. Hello guys, apni khan sob ke bi aro meeting te welcome kuri ase. Aji moi ami khan la sister Shongmao la ghor te ahi kena ase. Apni khan la opor te update kuri dibo kurina ahi kena ase. To etia ami khan la sister toh hoile tai already tai ghor te ahi jaise. Etia tai hospital pra, ami khan first toh hospital pra ami khan nisna treatment loi kena hospital te ek hapta nisna eneka treatment loise. Ena hoina tate pra aro hospital pra direct ami khan etu nisna discuss kuri kena aro moikhan la family members khan pra comments te advice dia nisna ami khan pra duita step loi kena hospital pra dawai loa piche te ami khan prayer center te lobo de koina aro duita step banabo de koina ami khan etu nisna bana toh aji ami khan aro hospital pra prayer center te jai kena aro prayer center pra aro success hoi kena tai etia already etia ghor te pahunchi na ase koa laga apni khan la opor te video ani dia ase. To ami khan sister logot te bi ami khan kuntu hospital pra loi kena kuntu prayer center tak te tai kinaka experience nohoile tai laga life opor te kinaka kam kurise, dawai loa time te kinaka thakise, tai la life te aro tate prayer center te jai kena tai la life te kinaka change hoise, nohoile tai ke kinaka dukh paise, nohoile tai etu dawai tu change kuribole kinaka dukh paise, dawai nakhai na boha time te ya tai treatment loa time te kinaka, treatment loa time te kinaka thakise, etu experience etu bi uthibo. Aro ami khan laga prayer center te tai kinaka thakise, etu khan bi tai ke utha uthi kuribo. Moikhan laga yate subscriber viewers khan kiman jon pra ase, laga life bachabole etu nisna ekdam try kuri kena poisa toka hoile bi, prarthana te hoile bi bishi modot kurina ase. Bishi thanks di ase. Etu moikhan la sister la life tu safe hoise de koa laga ekta etu moi kobole pari ase. To acha sister, apni first to kinaka feel kuri ase? Firstly, moi bishi khushi pai ase. Firstly, apni ki kobo? Moi jodi enaka kura nai, pana nai koile toh moi bhal nohobole thakise na ki, enaka bi bhabi ase. Aji toh moi bishi khushi ase. Apni laga sathi khan na, YouTuber khan kiman jon ase, apni pra loi na moi bishi khushi pai ase. Moi eku dibole naparibo, hoile bi Isor pra blessing dibo. Etia kinaka bhal kam kuri ase, etu nisna aro kuri na jabi koina ki koi ase. Thik ase. Etu camera te kotha kobole toh bishi mon hoile camera te ase koile yat kura la bi pahori jai. To etu nisna ki yat ahe etu phat phat ulai jai kena etu nisna kotha toh hoi jai. Etu karne to thank you. To apni hospital te first moikhan ek hapta koise na, 1 week already moikhan treatment loise. To tate thaka time te apni dawai kha time te age te nakhai, age te khai thaka laga etu chari bole alag dawai loa time te apni tu bishi dukh paise na pa nai, kina thakise? Eku dukh pa nai. Nurse aro doctor khan pra moi bishi bhal pra saise, eku dukh pa nai. To apni utu kuntu treatment loi thakise, etu time te apni etu dawai toh drugs etu ki ki la alag time te khai thaka toh khabole eneka yat ahise na nai apni? Ekbar bi yat kura nai. Kile koile moi eni etia toh moi bhal hobo, enaka hi bhabi ja na, eku yat thaka nai, eku bhabi nai. Aro dukh bi pa nai. Aro dukh bi pa nai. To apni ekdam koshish korise toh. Dusra time te kha laga dawai khabole tu eku yat thaka nai toh na? Eku yat thaka nai. Alop hoile bi yat thaka nai na? Alop hoile bi, moi kinaka kobo na? Ek din toh hoi, tahan dawai di di na, ekbar na di na rakha time te. Moi bhabise, aji toh moi ki dawai nadi, alop toh kiba hoi jabo na ki, enaka bhabise. Hoile bi moi ki eku bemar bi hua nai, aro moi eni, moi laga mon bi pratna kuri thakise. Moi eni, etia toh etu yat kuribole nadibi koina na, etu pra bi hobo na ki, etu enaka bhabise. Etu toh pa nai. Nurse khan pra bi apni ke kinaka, kinaka saise, kinaka thakise, tai khan apni ke sa time te na? Takhan pra bishi morom kuri na saise. Kinaka hobo na, takhan toh eni dawai mari rakhi di na, mathile ahi na sai toh na, moikhan mathile. Hoile bi moi ki toh, moi na mathile bi ahi na, "Ai, apni toh kinaka ase, sister?" enaka. Aro doctor tak bi ahi na saise moi ki. "Kinaka ase, dukh paile kobi de. Aro dukh pai ase na nai?" enaka koile. Moi eku dukh napai, "Aya, etia tak bishi bhal ase, dukh napai na," moi bi enaka koi na. Takhan bi moi ki bishi bhal pa na sai thakise. Chalo, bishi bhal saise. Etu tate ami khan laga hospital te doctor para loi kena nurse khan kiman jon kam kura manu ase, apni khan laga kam bhal huni kena aro apni khan laga kam bhal dikhi kena bishi khushi pai ase. Etia kinaka apni khan laga sister ke kinaka treatment bhal dise, etu nishina dusra manu khan, etu bemar manu khan ke bi etu nishina aro bhal para treatment kuri kena age jabi de koine etu bi ekta koi di ase aro bishi thanks la janai di ase. To sati khan, ena ase, ami khan hospital te 7 days bohise, ena hoina tai treatment kuri kena etia to alag time te khai thaka la to tai para etia to khabole nokura hoi jaise, yat nokura hoi jaise na. Etia to matlab already moikhan dawai loi ase, to alag time te drugs khan nohole biya cheez khai thaka tu etia to dawai loa piche te, hospital te admit hoa piche te etu kha piche te tai yat nathaka laga hoi jaise, etia to pahori jai ase, matlab etia to charibole para laga hoise koa laga ekta ase. Apni tate jai kena prayer center te boha time te, prayer center te kinaka experience thakise, kinaka timing khan tu kina use kurise, nohole ba tate pastor ni khan nohole pastor khan hoile bi tate sa manu khan na, eneka khan para kinaka system timing khan hoile bi, nohole fasting tu kiman baji para kina kina alop apni para etu opor te alop highlight kuri dibo. Aya, tate bi moi ke bishi khushi pa, bishi khushi pai na sai thakise moi toh. Moi loi jai na moi rakhi na apni khan ja piche te, moi ke mati na pratna bi kuri dise, aro kuri die na. Moi ke, "Aji toh apni toh kinaka bhabi na aise?" enaka hudise moi ke. To moi bi koise, moi enaka thaki na hospital para enaka ahi ase. Etu tak, ini, hoi, moi ke bhal toh hoise, enaka hoile bi moi, aro Isor loi thaka nai koile, aro enaka hi hoise na. Etu para, etu change kuribo koina ase, moi enaka koise. To takhan bi bishi khushi pai na. Moi ke toh kinaka hobo na, kha loa apni khabole naparibo, hoile bi ini ki ki anise first enaka hudise. To hudile moi kha loa enaka anise koina koi dia time te, "Eku nohoi, ini bhal hoi jabo," koina moi ke bishi bhal para sai dise takhan bi na ini. To apni khan fasting to hoile morning kiman baji para kiman baji tak thakise? 5:30 para loi na. Morning te? 12 pongjibo. Aro adha ghanta nishina ini toilet ki ki jabo koile, bathroom jabo, jai lobi koina rakhibo na. Enaka rakha piche te aro adha ghanta enaka rakhi na, 1 baji enaka kobi ini na, 1 baji 12 te khatam hua toh, morning laga 12 te khatam hua toh, adha ghanta nishina rakhi di. 1 baji kobi, 1 baji enaka te start kura toh. Ni ketiaba 9 baji tha, ketiaba 10 baji tha, enaka na, takhan pratna kuri kena, etu hisab te na, moikhan ke dikhai dia, etu hisab te enaka loi di na. To morning 5 baji adha nishina para shuru hua toh 12 baji te khatam hobo apni khan la fasting toh. Etu biche te apni khan lightly, ini bhat toh khabole napai, hoile bi, napare hoile bi, ini chutu mutu ini roti hoile bi, ini mimi khan nishina banai khaile bi 12 baji biche te khabo pare. 12 baji. Ena sam te hi khabole pare. Etu kha piche te aro sam laga te kiman baji para shuru hoise? 1 baji kobi ini na. Acha, 1 baji, 1 baji para kiba kuri na aro 6 baji tak aro adha ghanta ini rakhi di na aro kunba tok hoise koile takhan ke aro koi na na, aro etu hisab te aro enaka kuribo lagi. Pala pali na. Time te aro kiba kuri na na, enaka. Apni khan kiba kibi ini bhat sat, ki ki si khabole nohole alop rest dibole adha ghanta nishina gap rakhi di kena apni khan fasting toh aro shuru hoi jai. Acha, tate ja laga, apni tate ja la toh kinaka bishi khushi paise na, kinaka ase tate ja toh? Moi bishi blessing paise tate jai na, aro khushi bi bishi khushi paise. Kile koile, takhan para ini mathi loi na pratna kuri dibo, aro niyam sem bi enaka kuribo de, enaka kuribo de, sob shikaise moikhan na. Etu para moi, aya, tate toh moi bishi blessing ase de, koina moi nijor ke enaka bhabi na na, enaka koise na. Enaka ase, tai prayer center te jai kena bi tai bishi ekta tai nijor para tai nijor ke ini change hua laga, tai nijor bishi khushi pa laga ini experience etu share kuri ase. Aro tate pastor khan hoile, pastor ni hoile bi, alag sa manu tate kiman jon guide kuri kena sa manu khan ase, tai khan para bi bishi bhal saise koise, aro tai bishi blessing paise koise, aro bishi learning paise koa ase. Tai kotha toh bishi kobole mon hoile bi, eneka sob toh olabo napare ena na, toh tai experience etu bishi khushi aro bishi blessing pa laga apni khan la opor te kiman jon para prarthana kuri kena, kiman jon para ek naya dui naya hoile bi hali kena, ami khan la charity video para shuru kuri na, etu opor para tai laga life, moikhan la sister life eneka change hua toh, eneka hoi ja toh moikhan bi bishi khushi ase. Apni khan la opor te bi hodai Isor para hi bless kuri de koina etu ekta apni khan la opor te rakhi di ase. Toh ami ekta question uthi sabo. Khan starting para apni eneka tok pa laga etu contact kurina log pai kena etu nishina charity video hoile bi banai kena ahi kena ami khan laga viewers khan pra, family members khan pra, oh, enaka manu bia manu hoile bi, tai dawai kha manu hoile bi, moikhan nacharibo, modot kuribo, tai la life bachabo koina poisa hoile bi donate kurise, prarthana hoile bishi manu pra modot kurina ahi kena. Etia apni dawai loise, dawai loa piche te apni second step prayer center jaise. To prayer center te pra etia to already ghor te ahi jaise. Etu kuntu apni bia cheez khai thaka to, etu charibole try kura te sob manu pra modot kuri. Etia apni bi etu opor te kinaka aro wapas khai kena wapas jabo na, apni laga kinaka bhabna ase, alop koi dibo. Aya, apni khan pra eman morom kuri ase. Enaka kuri na moi bi aro wapas enaka jaile to moi bi, moi karne bi bia hobo. Aro dunia manu khan pra bi sabo to mon nahobo. Nokoribo, etia to ketia bi nachobo. Etu chua to na bishi bia ase. Kunba eni jodi moi ke bi chutu hobi, dangor hobi, chui thakise koile na, moi ke sai na ekjon hoile bi change kurile bishi bhal. Etu to bia, bishi bia ase koile moi nijor jani ase na. Etu kunba bi nakhaile bhal ase. Etu bi koi ase. Apni charibole koshish kura te etu nishina Isor pra morom kuri kena, etu opor te ami khan laga dunia manu khan pra morom kuri kena apni la life bachabole enaka koshish kuri na etia toh bachai dise kobi already. To etia ketia bi wapas najabi na. Etia toh prayer center te bi jaise, Isor logote bi etu charibole opor te apni blessing mangise, aro ena hoina age jabo, etu bhabna kuribo lage, aro wapas najabo lage. Ajikali toh dawai kha manu enaka ase koile toh society te bi khing lage na, manu sati pai khan hoile kote jaile bi manu ghor manu sob pra khing lage. Etu dawai toh chobo lage. Kunuba khai kena, kunuba apni jani kena, kunuba chupai chupai na khai thakise, tai khan ke bi apni advice dibi na, enaka bi enaka bia ase, moi toh change hoise de. Apni khan bi moi nishina change kuri lobi. Ena tai khan ke advice dibi, ena hoina tai khan bi change kurina aise koile, ami khan sob nimite blessing hobo. To sati khan, tai etia ami khan la sister pra etia proof kobole pari ase ki tai etia toh change hoise. Tai laga ekdam koshish kura la opor te ami khan dikhi kena ahise. To etia tai already etia toh change hoise de, etia toh new life na, new life, new journey shuru kuribole ase de, tai laga life aro tai laga family. Etu karne tai aji hi yate hi ami khan ending nohoi kena tai laga family nimite, tai nimite ami khan prarthana te yad kuri dibi. Kile aro moikhan wapas bi temptation ahibo pare, nohole ki ki bi hoi kena aro wapas jaise koile sobse bia hoi jai. Etu karne etia tak toh tai etia toh khabole bi yad nai, chari dise. Etia toh hope kuri thakibo, age jai kena aji pra loi kena new life bhal pra aro age jabo koina hope kuri thakibo de. So chalo sati khan, etia apni khan koi thaka nishina, etu tai toh hoile, kokai toh hoile ami khan la sister laga mota ase. Etu tai jun laga bacha chukri duita ase. Apni khan pra kunuba bi comments kuri thakise ki etu tai la mota toh nadikhi, tai la mota toh kinaka, tai la mota pra cooperation dia ase na, enaka koi thakise. To tai khan la family laga situation halat toh hoile ena thakise. Maiki toh hoile bacha khan pohonchai dibo aro lobole ahibo. Eneka na ghor te etu brother toh hoile toh, kokai toh hoile toh, chutu mutu kam paise koile toh eni jai thaki kam te na. To tai pra he, didi pra he sai thaka ase de. Ena hoina moikhan la sister toh hospital te admit hoa piche te, etia toh kokai pra he ghor la kam toh sob bukhi bole jaise. Tai bi sabi, hospital te 7 days nishina, prayer center te 7 days nishina toh tai ekla pra etu bacha duita loi kena ena sai thakise de. Etu karne tai toh ami khan laga samne te video etu ahibo para nai hoile bi, tai pra bi din te moikhan la hospital te thaka time te moikhan la sister laga ghor manu pra din te sai kena thakise na, din te sai thakibo. Ena hoina ketia sam ahibo, etu moikhan etu brother toh hoile tai school te bacha khan up down kuri di kena ani rakhi kena kha loa khilai di kena bacha khan ke sai sam te maiki logote ahi kena tate hospital te ahi kena eneka sai kena eneka kuri thakise. Ena hoina morning te tai ahi jabo, kile bacha khan bi school jabole ulai jai na, etu karne tai morning te ahi jabo aro din te tai laga etu sister laga ghor manu jai kena etu nishina pala pali kurina tai etu moikhan la brother bi bishi tai bi etu nishina kam kurise de, video te hi ahibo para nai. Ki nam ki asile? Tainyu. Bacha khan ase, kiman tai. Tai toh, tai la nam toh Tainyu ase. Toh class kiman te asile? 7 na? Kote puri asile? Saint John na? Acha, thik ase, bhal ase. Aro apni toh nam ki asile? Chephoi. Kiman class te puri asile? 1 na? Very good. Ki class ko? Saint John na? Thik ase. Sabi, bacha duita enika sundor Isor para enika bless kuri na, etia score etu nishina jai ase de. To family members khan para bi bishi apni khan la opor te thanks janai dibole bishi mon ase koise. To moi laga family karne 1 toka para loi kena prarthana hoile bi kun kun para modot kurise. Moi khan te eku khurabole nai. Hoile bi Isor para blessing dibo naki koi kena moi bisas ase. Aro moi kile video di nahai na koi kena bhabna kuri thakibo. Hoile bi moi ghor te bacha khan sabo, enaka ki ki kuri kuri kena school te bacha khan pohonchai dibo, aro etu ahibo, etu bisti sam te moi jabo, rati te moi sabo, enaka exchange kuri thakise. To din te moi khan log kuri para nai. Enaka thakise. Apni la naam to? Moi laga naam to hoile Thangpong ase. Thangpong ase na? Kiman age nishina hobo apni? 38, 39 to hoi thakibo. Ena na? Acha, duijon sathi hoi kene kiman saal nishina hoi thakibo? 2008-9 enaka te sathi kura ase. 2008-9 te sathi kurise na? Ama laga life save kuri dia karne bishi thanks. Thank you de. Aji moi karne kiman jon para 1 toka para loi na, kiman jon para poisa dise, bishi khushi pai ase. Aro etu hi nohoi na, pratna para hoile bi bishi modot kurise. Aji toh moi bishi change rakhi na moi bi pratna kuri dibi de. Aro kiman jon para dise, moi para ghurai dibole eku nathakibo, hoile bi Isor para apni khan ke bhal rasta enaka kam kuribo aro bless kuri dibi koina moi etu koi ase. Hospital te thaka time te kina experience tai laga treatment time te kina thakise, etu opor te bi kotha koina ase, aro tai already prayer center te hoile bi kinaka thakise, aro tai kinaka blessing paise, tai la life kinaka change hoise, etu apni khan la opor te koi kena aise. To etia moikhan sob to etia ekjon ekjon etu nishina aji to family khan bi sob eni apni khan request kura nishina ami khan sob mili kena video te ahibo koina ahi kena ase. To apni khan koi dia nishina etia to apni bi janibo lage na. Apni maiki para bi ki khai, ki nakhai, etu bi janibo lage. To aji para to apni maiki logote bi apni control kuribi, apni kotha kotha ke maiki khai ase koi to, "Ena nakhabi na ase nohoi," ena kurina duijon guide kura paise koina, aji para duijon la family bhal para new life na blessing loi kena age jabi de koina etu koi dia ase de. Kiman bi ami khan charity video te kiman jon para donate kurise, etu laga poisa para hi ami khan laga kuntu sister ase, tai laga sister laga hat te hi rakhi di kena etu poisa para etu nishina treatment kuri kena success hoise de koa laga apni khan ke bi ekta koi dia ase. Kiman jon para poisa toka prarthana hoile bi modot kuri kena sai dise apni khan sob ke. Moikhan eku dibole nai hoile bi Isor para he apni khan la family opor te, apni khan la life opor te blessing rakhi dibi de koa laga apni khan ke sob etu janai dia ase. To aji laga video te yate end kuri dibo. Next video te aro time time te ami khan update kuri thakibo. Doctor para bi aro 28 te ekbar ahibi koina ase na. To 28 te bi moikhan time paise koile ekilog jai kena aro eneka 28 te ahibi koa la to kiba kuribo try kuribo hoile bi time pa nai koile to tai khan hoile bi jai kena etu to eni doctor logote log kuribo paribo koina etu bi ekta apni khan la opor te bi etu koi dia ase. Bye bye koi dibi.